Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa alihi tayyibin Sayyidina Muhammadin wa alihi wa ashabihi al-akhyari ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim wa anna as-sa'ata atiyatun la raiba fiha. Shadaqallahul azim. Tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati, alhamdulillah, hari ini tajuk kuliah kita yaitu Hari Kiamat, hari yang amat menggerunkan dan hari yang amat menyakitkan. Apakah yang dimaksudkan dengan kiamat? Yaumul Qiyamah wa huwa dzalika yaumun majmu'un lahun nas wa dzalika yaumun mashhud yajma'ullahu fihi al-awwalin wal akhirin wa huwa al-ma'adu mitmarul amal famurtabitum bima ihtaqaba ghanim wa mubta'sum bima fatahu nadim. Hari kiamat adalah hari dikumpulkannya manusia, dan itu adalah hari rahasia pendedahan amal perbuatan. Hari yang merupakan kebahagiaan bagi orang-orang yang beriman dan kesengsaraan bagi orang-orang yang derhaka kepada Allah SWT. Peristiwa kiamat ini dijelaskan Allah Ta'ala dalam Quran Surah Az-Zumar ayat 68, Quran Surah Al-Haqqah ayat 16, Quran Surah Al-Infitar ayat 2 dan 3, Quran Surah At-Takwir ayat 1 dan 2, Quran Surah Al-Fajr ayat 21, Quran Surah At-Tur ayat 10, Quran Surah Qaf ayat 42, Quran Suratul Zalzalah ayat 1, dan Quran Suratul Qari'ah ayat 5. Dalam Quran Surah Az-Zumar ayat 68 Allah Ta'ala berfirman, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa nufikha fis suri fasa'iqa man fis samawati wa man fil ardi illa man syaa Allah. Thumma nufikha fihi ukhra fa idzahum qiyamun yanzurun. Dan ditiuplah sangkakala itu, maka matilah sesiapa yang ada di langit dan juga sesiapa yang ada di bumi kecuali yang dikehendaki oleh Allah SWT untuk hidup. Kemudian ditiupkan sekali lagi sangkakala itu, maka tiba-tiba mereka menunggu putusan amalan masing-masing. Berdasarkan surah Az-Zumar ayat 68 ini, di mana peristiwa kiamat itu berlaku sebanyak 2 kali. Yang pertama, hari kehancuran dunia. Yang kedua, hari kebangkitan manusia. Dalam kiamat yang pertama, Allah Ta'ala menyatakan dalam Quran Surah Al-Haqqah ayat 16, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa anshaqqatis samaa'u fahiya yawma idzin wahiyah. Dan terbelahlah langit itu. Ini kerana langit pada hari itu sangat lemah. Idza syamsu kuwirat
wa idzan nujumu kadarat. Quran surah At-Takwir ayat 1, 2 dan 3. Dan apabila matahari pecah bergulung, dan apabila bintang-bintang jatuh berserakan. Kalla idza dukkatil ardu dakkan dakka. Quran surah Al-Fajr ayat 1. Apabila bumi diguncangkan secara berterusan. Wa tasirul jibalu sayra. Quran surah At-Tur ayat 10. Dan gunung-gunung bergerak daripada posisinya. Wa takunul jibalu kal ihnil manfush. Dan gunung-gunung seperti bulu-bulu yang dihamburkan. Quran surah Al-Qari'ah ayat 5. Wa idzal biharu fujjirat. Quran surah Al-Infitar ayat 3. Dan apabila lautan menjadi tsunami, air laut naik setinggi 10 meter ke darat. Ini peristiwa kiamat yang pertama. Adapun peristiwa kiamat yang kedua dijelaskan Allah Ta'ala dalam Quran surah Qaf ayat 42 dan Quran surah Al-Zalzalah ayat 1, 2 dan 3. Dalam Quran surah Qaf ayat 42 Allah Ta'ala berfirman, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Yauma yasma'una as-sayhata bil haqqi dzalika yaumul khuruj. Yaitu pada hari mereka mendengar pekikan dengan sebenar-benarnya. Itulah hari keluarnya manusia daripada kubur yang dinamakan dengan Yaumul Khuruj. Hari dikeluarkan manusia daripada kuburnya. Atau dijelaskan Allah Ta'ala dalam Quran suratul Zalzalah ayat 1, 2 dan 3. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al-insanu ma laha. Apabila bumi ini digoncangkan dengan sedahsyat-dahsyatnya, wa akhrajatil ardu athqalaha, dan Allah Ta'ala perintahkan kepada bumi, wahai bumi, muntahkanlah semua beban-beban kamu. Wa qala al-insanu ma laha, dan keluarlah manusia daripada kuburnya, dan dia berkata, apa ini? Kenapa bumi jadi macam ini? Tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati, sebenarnya ada 3 tempat yang amat ditakuti oleh manusia, kata Rasulullah SAW. Adapun tempat yang pertama, as-sa'atul lati yu'ayinu fiha malakal maut. Tempat yang kedua, was-sa'atul lati yaqumu fiha min qabrih. Dan tempat yang ketiga, was-sa'atul lati yaqifu fiha baina yadayillahi tabaraka wa ta'ala. Tempat yang pertama, as-sa'atul lati yu'ayinu fiha malakal maut. Ini adalah amat menakutkan bagi manusia, di mana pada saat dia nak mati, nak sakratul maut, orang yang berada di sekelilingnya tidaklah menggembirakannya. Kerana pada waktu itu ia sangat sibuk dengan urusan kematiannya. Yang kedua, ini juga tempat yang paling menakutkan. Was-sa'atul lati yaqumu fiha min qabrih. Pada saat nanti di yaumil mahsyar, kita dibangkitkan daripada kubur kita. Hiruk pikuknya yaumil mahsyar itu tidaklah menggembirakan mereka. Ini kerana semua masing-masing sibuk dengan urusannya. Kemudian yang ketiga, ini juga sangat yang paling menakutkan, yaitu was-sa'atul lati yaqifu fiha baina yadayillahi tabaraka wa ta'ala. Pada saat kita berhadapan nanti di yaumil mahsyar, di hadapan Allah SWT, untuk menunggu putusan amalan kita masing-masing. Ini saat yang sangat paling menakutkan. Dalam satu hadis dikatakan,
Isma' ya dzal ghaflati wat tasrif min dzil wa'zi wat ta'rif. Ju'ila yaumul hasri yaumul ardi was su'ali wal hiba'i wan nakal. Yauma tuqlabu ilaihi a'malul anam wa tuhsi fihi jami'ul atham. Yauma tazubu minan nufusi ahdaku uyuniha wa tada'ul hawamilu ma fi butuniha. Wa dhalika yawmu yajma'u Allahu fihi al-awwalina wal akhirin li niqashil hisab wa jaza'il a'mal khudu'an qiyaman. Qad al-jama'humul arad wa rajafat bihimul ard fa ahsanuhum halam man wajada liqadamayhi mawdi'a wa li nafsihi muttasa'a. Tengah ramai-ramai kita berkumpul dalam perhimpunan yang sangat besar. Ini kerana Allah Ta'ala bangkitkan manusia daripada yang terdahulu hidup sampailah yang terkemudian, dikumpulkan dalam satu perhimpunan yang sangat besar. Tiba-tiba terdengar satu suara, wahai orang-orang yang lalai, yang suka menyia-nyiakan waktu. Dijadikan hari ini perkumpulan manusia sebagai hari memperlihatkan amalan, pertanyaan, pahala dan hukuman. Hari dilaporkannya amal-amal makhluk kepada manusia, kepada Allah. Dosa-dosa semua dihitung. Pada hari ini orang yang dibangkitkan daripada kuburnya khudu'an qiyaman. Kalau kita bangkit daripada tidur, kita duduk dulu di sebelah katil. Nah, hilangkan pening kepala masa nak bangkit tidur itu. Tapi pada saat dibangkitkan nanti di yaumil mahsyar, mereka dalam keadaan berdiri, khudu'an qiyaman. Jadi kebanyakan manusia yang dibangkitkan daripada kuburnya itu, kata Nabi, innakum mulaqullahi kufatan uratan ghurla. Mereka dalam keadaan bertelanjang kaki, tak ada selipar, bertelanjang badan, tak ada pakai baju, dan juga belum berkhitan. Nampaknya kena sunat lagi lah kita ni dalam masyarakat. Kufatan uratan ghurla. Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha pernah bertanya kepada baginda Nabi SAW tentang hadis ini. Adakah orang kisah mereka yang dibangkitkan dalam keadaan begitu nanti di yaumil mahsyar? Kata Nabi, dah tak kisah dah. Semuanya sudah dalam keadaan yang sama. Kullu man waradal qiyamata anshan. Dan orang yang dibangkitkan daripada kubur itu dalam keadaan yang sangat dahaga, tak ada air. Qad al-jama'ahumul arad wa rajafat bihimul ard. Panasnya bukan main. Seolah-olah, kata Nabi, walaupun di sana sudah tidak ada lagi matahari, ya, seolah-olah macam matahari itu berada di sejengkal kepala kita. Qad al-jama'ahumul arad wa rajafat bihimul ard. Lalu peluh itu bersimbah keluar, ya, daripada tubuh ini dalam jumlah yang banyak. Maklumlah, manusia begitu banyaknya sehingga peluh itu jatuh ke bumi dan ia sangat panas. Kata Nabi, orang yang berdiri di yaumil mahsyar itu seperti berdiri di atas bara api. Fa ahsanuhum halam man wajada liqadamayhi. Sebaik-baik manusia pada waktu itu yang mendapatkan alas kakinya, selipar. Tapi tak boleh beli dah, tak ada kedai kat sana. Ya. Sebaik-baik manusia yang mendapatkan alas kakinya. Wali nafsihi muttasa'a, dan mereka yang mendapatkan perlindungannya. Tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati, bagaimana Allah Ta'ala memperlakukan orang-orang yang bertakwa? Pada saat dibangkitkan daripada kuburnya,
pada saat berdiri di padang mahsyar, menunggu amalan masing-masing, keputusannya. Kemudian pada saat dia dihisab oleh Allah Ta'ala, bagaimana keadaan mereka? Ini dijelaskan oleh baginda Nabi SAW dalam beberapa banyak hadis. Di antaranya sebagaimana disebutkan dalam satu hadis ketika Nabi membacakan ayat ini. Fi qawlihi ta'ala Yawma nahsyurul muttaqina ila rahmani wafda. Shadaqallahul azim. Ketika Nabi membacakan ayat ini, ingatlah ketika Allah mengumpulkan orang-orang yang bertakwa sebagai tetamu terhormatnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalau dah jadi tetamu terhormatnya Allah di yaumil mahsyar, tentulah keadaan mereka sangat baik. Siapakah tetamu terhormatnya Allah Ta'ala ini? Innal wafda la yakununa illa rukban. Yaitu mereka yang sangat tawaduk. Tawaduk itu secara bahasa maknanya rendah hati, bukan rendah diri. Ketika Nabi Isa alaihissalam berdialog dengan malaikat Jibril alaihissalam, dalam satu hadis qudsi dikatakan, siapakah orang yang tawaduk itu? Ini dalam kitab Makarimal Akhlak. Dalam dialog itu dikatakan, di mana setinggi-tinggi darjat manusia adalah yang mereka memiliki sifat tawaduk, rendah hati. Maka serendah-rendahnya darjat manusia itu adalah mereka yang menyombongkan diri. Nah, ini yang serendah-rendahnya darjat manusia itu adalah mereka yang menyombongkan diri. Setinggi-tinggi darjat manusia itu adalah mereka yang sangat tawaduk di sisi Allah Ta'ala. Ulaika rijalut taqullah, mereka itulah yang sangat takut kepada Allah. Fa'ahabbahumullah, maka mereka pun sangat mencintai Allah. Wa akhtasahum, dan Allah pun mengkhususkan tempat mereka di yaumil mahsyar. Wa radiya a'malahum, dan Allah SWT meridai amal perbuatan mereka. Fasammahumul muttaqin, maka mereka itu dipanggil oleh Allah Ta'ala sebagai orang-orang yang bertakwa. Alangkah beruntungnya kita. Macam nyanyi selawat yang disampaikan oleh Syekh Habib As-Segaf itu, Ya Hanana, Ya Hanana, Ya Hanana, Ya Hanana. Alangkah beruntungnya kita. Alangkah beruntungnya kita. Yang pertama, kita sebagai umat Nabi Muhammad SAW, dan kita sebagai orang yang bertakwa. Inilah golongan VVIP yang sebenarnya. VVIP padang mahsyar. Di saat orang lain dalam keadaan bertelanjang kaki, bertelanjang badan, dan berlumba khitan, berdiri pun dalam berasa-asa, tapi kumpulan ini ketika dibangkitkan daripada kuburnya, maka dua orang malaikat penjaganya telah menyediakan pakaian kebesaran surga, minyak-minyak wangi daripada surga, selipanya pun selipar surga, dan mereka dipakaikan dengan terompak surga. Pada saat itu, lalu mereka dipanggil. Ini kumpulan pertama yang dipanggil oleh Allah SWT, kumpulan orang yang bertakwa. Sebab itu dikatakan dalam ayat Al-Quran, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, fa amma man utiya kitabahu biyamini
fasawfa yuhasabu hisaban yasira wa yanqalibu ila ahlihi masrura. Maksud ayat ini, adapun orang yang diberikan kitab daripada sebelah kanannya, maka dia akan diperiksa dengan pemeriksaan yang mudah, dan dia akan dikembalikan kepada kaumnya yang sama-sama bertakwa dan bergembira di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Maksud ayat ini, kata Nabi, innallaha tabaraka wa ta'ala idza arada an yuhasibal mu'mina a'tahu kitabahu biyaminih wa hasabahu fima bainahu wa bainah fayaqul ya abdi fa'alta kaza wa kaza wa amilta kaza wa kaza fayaqul na'am ya rabbi qad fa'altu dhalik fayaqul qad ghafartuha laka wa abdalatuha hasanat fayaqulun nas subhanallah amma kana li hadzal abdi sayyi'a qad ghafartuha laka wa abdalatuha hasanat. Kata Nabi, sesungguhnya Allah Ta'ala apabila nak menghisap seorang yang bertakwa itu, maka Allah Ta'ala menghisapnya dengan hisap yang sangat mudah, lalu memberikan kitabnya daripada sebelah kanannya. Lalu dibukalah kitab itu dan dibacakan kepadanya sebiji-sebiji, dibacakan kepadanya, seolah-olah amalan itu baru saja dikerjakan, padahal amalan itu dikerjakan pada waktu hidup di dalam dunia dahulu. Lalu Allah Ta'ala berkata pada hamba ini, ya abdi, wahai hambaku, fa'alta kaza wa kaza, engkau telah melakukan yang ini, engkau telah melakukan yang itu, wa amilta kaza wa kaza, engkau telah melaksanakan yang ini, dan engkau telah melaksanakan yang itu. Lalu orang mukmin ini berkata di hadapan Allah, subhanallah amma kana li hadzal 'abdi sayyi'a, maha suci engkau ya Allah, bagaimana pula dengan amal buruk kami ini? Kerana kita bukan maksum ya, yang terpelihara daripada perbuatan dosa, sekali-sekali terlanjur melakukan perbuatan dosa, walaupun dosa kecil. Dosa kecil pun dihitung oleh Allah Ta'ala. Ini kerana kata ahli ma'rifah, di sisi Allah Ta'ala itu tidak ada bezanya antara dosa besar dengan dosa kecil. Jangan main-main dengan dosa. Lalu Allah Ta'ala berkata pada mereka, qad ghafartuha laka wa abdalatuha hasanah. Sesungguhnya amal-amal buruk yang kamu lakukan itu, aku telah menggantikannya dengan kebaikan. Masya Allah. Allah Ta'ala gembirakan mereka. Tapi tuan-tuan, golongan ini bukannya banyak, sedikit sangat orangnya. Golongan minoriti, bukan majority. Maha benarlah apa yang dikatakan Nabi, sesungguhnya Yahudi itu berpecah kepada 71 firqah. 70 ke neraka, 1 ke surga. Manakala kaum Nasrani berpecah kepada 72 firqah, 71 ke neraka, 1 ke surga. Manakala umatku berpecah, kata Nabi, 73 firqah, 72 ke neraka dan 1 ke surga. Nampak? Golongan minoriti. Manakala golongan yang majoritinya, kebanyakannya ke neraka jahanam. Allahumma du'ahum ilan nar da'aw wa arkishum fi alimin azabik raksan wahsyurhum wa atsba'ahum ila jahannam zumar. Mereka dihantarkan secara berkumpulan ke dalam neraka jahanam. Sebab itulah kebanyakan manusia ketika dibangkitkan daripada kuburnya itu dalam keadaan yang amat ketakutan, yang amat luar biasa.
Semuanya pada berharap. Seperti mana kata Allah dalam Quran, dalam suratul Qari'ah, fa amma man thaqulat mawazinu. Semuanya pada berharap supaya timbangan amalan kebaikannya menjadi berat. Semuanya pada berharap pada waktu itu supaya baginda Nabi SAW dapat memberikan syafaat kepada mereka. Seperti mana firman Allah, "Wadduha wal laili idza saja, ma wadda'aka rabbuka wa ma qala, walal akhiratu khairul laka minal ula, wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda." Allah lah yang telah mengurniakan kepada baginda Nabi SAW makam syafaat kepada baginda Nabi SAW. Semuanya pada berharap supaya baginda Nabi SAW dapat memberikan syafaat pada mereka. Dalam dunia ini kedekut dengan Nabi. Apabila dibacakan nama Nabi Muhammad, tak nak mengucapkan selawat kepadanya, sallallahu alaihi wa alihi wa ashabihi wa sallam. Tak nak mengucapkan selawat. Padahal nanti dia mahsyar, kita sangat mengharapkan syafaat daripada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dah dihisab, kemana pula perginya? Allah Ta'ala berfirman, wallahu yad'u ila daris salam, dan Allah Ta'ala menyeru mereka ke Darussalam. Mana itu? Surga. Udkhuluha bisalamin aminin. Masuklah kamu ke dalam surgaku yang penuh dengan kedamaian. Masya Allah. Nikmat surga yang teramat banyak dalam surga itu, tuan-tuan, tapi penghuninya sangat sedikit. Jadi macam burung lah. Burung yang terbang di satu pokok ke pokok yang lain. Pokok yang begitu rindang, berkicau ya. Tak ada siapa yang kacau dia. Tak ada jam dekat situ ya. Terbang sana, terbang sini. Surga yang begitu besar nikmatnya, jumlah yang masuk hanya sedikit. Kata Nabi dalam satu hadis takrib, seandainya, ini takrib, Nabi berandai, seandainya jika Allah Ta'ala memasukkan seluruh manusia yang hidup terdahulu dan terkemudian, dan seluruh jin masuk dalam surga yang paling bawah sekali darjatnya, paling rendah sekali darjatnya. Sebab surga itu dia berperingkat-peringkat. Ada yang paling bawah, ada yang tengah-tengah, ada yang paling atas ya. Ini kata Nabi, seandainya Allah Ta'ala masukkan dalam surga yang paling rendah sekali darjatnya. Nak menggambarkan bahawa nikmat surga itu begitu banyak, Allah Ta'ala akan mencukupi semua keperluan mereka, walaupun seluruh jin dan manusia berada di situ. Apatah lagi surga yang paling tinggi tingkatannya. Pada saat nak masuk ke dalam surga itu, orang-orang mukmin ini juga akan melewati satu sirat yang dinamakan dengan sirat al-mustaqim. Mudah-mudahan kita berada di sirat al-mustaqim itu. Sebab bukan semua orang yang boleh sampai ke sirat al-mustaqim itu. Itu yang kita minta dalam Fatihah itu. Ihdinas siratal mustaqim. Tunjukkanlah kami ke jalan yang lurus. Sirat al-mustaqim itu macam mana? Ini dijelaskan Allah dalam Quran suratul Fatihah. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, yaitu jalan yang telah engkau beri nikmat ke atas mereka. Nikmat ini bukan nikmat rezeki, tapi nikmat hidayah. Seperti mana nikmat yang Allah Ta'ala berikan kepada baginda Nabi SAW, keluarganya, sahabat-sahabat dekat Nabi yang amat mulia, dan orang-orang yang beriman yang mengikuti Nabi sampai hari kiamat. Itu jalan lurus tadi, sirat yang perlu kita lewati.
ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Dan kita mohon pada Allah Ta'ala jangan ikut jalan sirat yang lain, yaitu jalan yang ditempuh oleh orang-orang yang sesat, yang menjadi kemurkaan Allah SWT di dunia dan di akhirat. Jadi sirat yang dilewati oleh orang-orang sesat ini, dia lebih halus daripada rambut yang dibelah 7. Mungkin tak? Rambut tu boleh belah 7? Mana mungkin ya? Kecuali dalam movie lah ya. Tajuk rambut dibelah 7 ya. Tapi sebenarnya tak boleh. Setajam mata pedang yang diasah berulang-ulang. Masya Allah. Macam mana nak lepas kalau macam tu siratnya? Tapi sirat yang dilalui oleh orang-orang mukmin soleh ini macam dia pejamkan mata saja. Oh, sampai ke sana. Sudah berada di pintu surga. Di pintu surga ni pula dia banyak pokok. Di antaranya pokok sahak namanya. Pokok sahak itu adalah pokok dermawan. Ada nama orang Ishaq ya. Pokok pemurah. Di mana pokok sahak ini cabangnya ada dalam dunia ini. Siapa yang pemurah dalam dunia ini? Pemurah. Ada juga anak kita bagi nama Jawad ya, Muhammad Jawad atau Muhammad Ajwad. Itu maknanya pemurah. Mudah-mudahan sesuai dengan namanya. Seorang yang pemurah. Jadi siapa yang pemurah dalam dunia ini, dia akan bergantung kepada pokok sahak tadi yang membawa dia ke surga. Sebab Allah Ta'ala itu maha pemurah dan suka tengok orang yang pemurah. Begitu juga di dalam neraka itu ada satu pokok, namanya pokok kedekut. Pokok bakhil. Cabangnya juga ada dalam dunia ini, di mana siapa